Sarap, no? Sarap. Sarap kumain. Sarap. Sarap man. Wala, pati balat ah. Uy, balat yan. Huwag yung balat. Huwag yung tama mo yung balat. Look. Kasama balat? Ha? Kasama pala pati yung balat? No? Gaway. Kaway. Eh, tawa ka, tawa. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Ay! Yan. Look ah. Sarap man. Sarap man. Malupit talaga. Matik na. Upload ko nga ito sa YouTube. Malupit talaga. Lupit ka na. No. Sige, kain. Lamon ko lamon. Lamon ko lamon. Sige. Pare ka. Mapakelsyo. Hindi. Hindi ka nakikita? Sino? Kain rin. Picture muna, picture. Ay, la! Lamesa na yung kinakain mo. Sarap man. Yung ano mo nga. Sarap. Kaway ka, kaway. Ay, beautiful eyes. Beautiful eyes. Panoorin mo na lang to sa YouTube mamaya. Beautiful eyes. Ano no? Ano? Sarap man. Yak! Binali ko. Yak! Ano yan? Lagay mo yung ato sa YouTube, ah. Lalagay ko ngayon din. O, kain! Lamon! Sarap man. Tama na? Tama na? Expose ka na? Nakain pa yan. Sarap man. Sa akin mo pa itapon. Baka ma-discover ka pa yan.